Uh, Katalt music video ame harana published ongkha Freedom Entertainment khorang channel ni bisingtui o music video publish khlaijakha o music video ni title ongkha kunui kha baksha abo Freedom Entertainment channel ni bisingtui o music video publish khlaijak ke o music video je performance khlaine rokke starring ke CRX Manoj te Molina actress ni sister acting khlaine ke Sherry Jamatia singer ke Anil Jamatia te Swapnur Tripura music ke Pintu Mura Singh AB Studio camera tong Sangsal Jamatia edit tor color ke Amalesh Deborma producer Pritam Jamatia director Sangsal and Pritam aba Pritam Entertainment khorang channel ni bisingtei o music video publish khlaijak o music video ni je fact je asol abo ke hamjak mung ni bisingo kebeng mung phai hamjak ma kunai ni bisingo jebabe ommani abno borok tisai tubui phika kunai hamjak ma khabaksa ni bisingo borok hamjak lai tongo phiaba nokni okra chakra nokni guardian abono gosin hairani bagoi boroni o hamjak mao kebeng mung tangbe torba nayok no accept klaya o history ni je tamanos no tangoi abrok burini song accept klaya hangki nayok hangke belai bikrakuk restaurant tongo samung tango belai bikra haini bagai burini song burini guardians bono accept klaya fia nayok naika basrai rokke kono khabaksa khathansa khabai khamjak lai tongo fia ba borini guardian abono gosina haidani bagoi boroni hamjak mungni bisingo kebeng mung faithako guardian rok gosina haidani bagoi boroi sak no suicide klaika bo bithi chawi thuika o history o thangui suicide klaika hinke boni guardian boni boma boroni hamjak mano accept khlaina bagui bo suicide khlaina nangkha morogi bo kaisa no message runa nai nayo hamjak ma thik tongo kunui khabak saken hamjak fia ba hamjak mongo abai kebang mong phai phano jate rielo abai ta ongthong hamjak mongo abai kebang mong kabang mo phai mano fia ba rielo no abai samta tongtong hini borok sotorko romani si rielo abai gotna ta ongthong hini borok kaisa message romani no klayo abo o video no আর ও ভিডিও belai khe naithok belai khe dukhu ni video apno tisai tubi phaika Freedom Entertainment khorang borok je babe apno tisai tubi phaika belai khe naithok abo video no norok naidi video no nainani bagui ang no description o rojak bo tongo norok description o video ni link o click khlaini norok video naimano borok support khlaidi borok no kusuk talang di boroni channel ni loge tongdi hambai chutono.